Yazi nzima njani ukuzala wedwa ungenabani, vakala uzibuza ukuba wawuzelana apha emhlabeni. Nzima kazi uyazama still akuhlangani, awunamkhulu awunasisi bra ungenza iplani. Yazi buhlungu njani ukuzala nabantu abaninzi, ube mncinci bebadala bari ingqondo ingekho. Nawe sekumele wena umncinci udlala indima yabo, awunamandla sesikunzima still uyazama. Thandaza uThixo akuncede kusuke ubumnyama, ukwazi uvusa ikhaya uqhubeke noxa kunjalo. Ungabanaka abantu nje kweyakho ileni, ujonge ingxaki zakho ikhaya lakho nje kuphela. uThixo khona ndiyamthemba uzokuthethelela, uThixo khona ndiyamthemba uzokukhanyisela.